Hora semanginang, ison bahan khotbah PHD ina tu tanggal 6 September su 5 September 2024 Minggu 16 dung Trinitatis. Nats khotbah dibuat sian Heber 10 bidu 24 saat 27. Sonon ma penjelasan di Nats. Takas tu di buku ni Heber bidu 10 taringot tu paimai maun ari paruhuman nanaing ro. Panurat ni buku Hebron, pabuahon dua alasan buasa ikon masih hohot hita di hapor syauta. Na parjolo ima taringo tutolu pondasi ni ala Kristen na diajar hon di Bibeli. Ima hapor syaon, pakirimon dohot holong ni roha. Hapor syaon lapatan na mangapehon ngoluta tu asini roha ni debata. Holong ima hataridaan hapor syaon ni gonu ni siganup ari. Sedangkan pakirimon ima manatap tu jolo tu hasasau ni baga-baga ni debata. Aina satia do ibana labatanna dang adong janji naung di pasahat ibana naso ulahononna. Alasan na padua na dipatolhas ni panurat buku ni Heber ima naung di bagasan hati urun do hita ayat 22. Si taonon naro tu hita sia sitong na patuduhon hasitongan ni ha porsyauta sude pengorbanan holong ni rohota di namangi hutun Kristus sude si taonon na taadopi ala ni ha porsyaun tu ibana do sude pakrimot ta di haluau na manok tong sogot ima tanda natakas pabua na satia do hita di ha porsyauta nunga di ujung ni perjalanan ni ha porsyauta hita sonarion hola satokin nai roh nama Kristus jala pasikoporon nama sude pergumulan ni iana konna akan naporsea di ibana. Alai marisuang doi salu na molo ujung na tasawadahon Kristusi. Alana i narikot do hita nuaeng ima tors marbenget ni roha jala marsihohot di haporseaon di holong ni roha dohot di pakirimoni huhut porsea hita naso tagamon tadi konon na hita. Namar gogor pambahiran ni Kristus ipa ubahon anak akka pardosa gabe anak ni debata. Anak ni debata na sitong pastiro masihohot di haporseaon na al adong baga-baga ni debata na donganon na dohita mangadopi ragam ni pangujunan. Ajaran sesat dohot akar ragam si taonon. Tuhan Yesus sendiri di bagasan holong dohot huasona manjaga hita sude tong masihohot tu ibana. Ton di perbadia manami yang di bagasan rohata ido na patauhon hita manaon ragam ni pangujunan. Alani jaga mapasauran na solhotu ibana asa tong lam mangodang hapersyaon lam marlebi-lobi holong ni roha jalaunang sumur pakirimon.